Mi a block yuh. I need your help to save Rose. Mi go block yuh. This has all been about trying to stop a chemical weapon. Come off a this. Mi cyaan clash yuh, mi deh top of the screen. If I can't stop this, they're gonna kill her. Along with thousands of other people. Wah yuh seh? Stop it. A deh so yuh deh. This will all have been worth it. Yeah, a deh so mi go sleep tonight. Mi go sleep tonight. Wait, mi nuh weh yuh ask mi seh, don't mek mi cut down. Mi deh a some, mi deh a people place and mi nuh waan mek di people dem hear mi voice. So mi just a go live now. Then mi ready fi go back, go out a town. So nuh bother come wid di argument right now. A it mi look fi find, so mi nuh waan go to Crenshaw Market tonight. Nuh bother wid it. Nuh bother wid it. Then mi cut, mi cyaan cut mi people dem place. Yeah. Yeah, it's Peter. Surprised to hear from you. Listen, I'm here with Noor. She didn't make the pickup because of me. The Iranians told her her mother never made it out. I need you to put Azita on the phone right now, and then we'll talk. Here. Maman. Maman. Noor. Noor, خودتی؟ آره. آره، منم. خوبی؟ کجایی؟ نیویورکم. بالاخره نجات پیدا کردم. Off, yuh cyaan stay yah so. کجایی؟ Come off. Yuh cyaan stay. Come off a yah so. Yuh cyaan stay yah so. Come off a this. Yuh cyaan stay yah so. دوستت دارم. Yuh cyaan stay yah so. منم عزیزم. Go inna di rubbish pan. Yuh cyaan stay yah so. Yes, cyaan stay yah so. Come off a this. Come off a this. Yuh come off a this. Come off a this. Yuh cyaan. Then I know mine, yuh know, but Uncle, what happen? Mi deh yah, mi friend. So mi deh yah. Mi deh yah easy, mi deh yah easy. Mi did a tek in two a yuh video dem while ago. Me? Mi seh mi did a tek in two a yuh video dem while ago. Two a yuh video dem mi did a watch. Okay. Hear di cause. A who trouble yuh? Yuh know, look, yuh nuh deh pon TikTok regular. Yuh nuh deh pon TikTok regular. No, uncle, mi nuh tell yuh mi a deal wid one something. Mi talk to yuh when night. Okay. Yeah, mi deh deal wid some things from when. Mi only pass through sometime and see yuh video dem and like dem. Yeah, okay. Share dem up. Share dem and send dem out. And a cuss yuh deh cuss, yuh deh cuss yuh bloodclaat. So sitten weh mi hear yuh deh seh to her. Nuh mek dem trouble yuh, man. So, see, yuh know, see all pepper inna di world dem pon mi case last night, yuh see. Last night. Mi nuh deh pon live last night. Mi nuh deh pon TikTok last night, uncle. Di whole a dem. Whole a dem. Mi see one screen recording wid pon Bling a live wid Danny and some other people. I must, yeah, Danny live deh. Danny a cross here. Send him number, send him number, send him number, send him number. Seh Danny send, seh come give man a Jamaica name and know seh man a same thing dem in person. Eh? Di person I see, di person a woman like Danny too. Dat a who? Danny send a picture, him picture to one boy out here. Eh? Yes. Mi know seh Danny a gay. Yeah. Fi yuh see, fi yuh hear how Danny talk, yuh must know dat. Fi yuh tap up di screen, guy. Tap up di screen, guy. Mi tell yuh about Danny. Tap up di screen, guy. Tap up di screen, guy. So, how yuh get it? Mi a beg some beef. A dat mi a seh. Put me in a transparent cage. They're watching. She nuh walk and give to di people dem, 'cause dem want it. I'll get you and the girl out of here. I'm done. So people stay, uncle, yuh cyaan get away from it. Yes. She nuh give dem gallon 'cause dem want it. 'Cause if she know seh she a get through wid dem people deh, she give dem, give dem, give dem. Cause people a seh to her, people a seh if nobody nuh fi a country, she can't help out, help di people dem a Trinidad weh a suffer. Yeah, dat dem a seh. Sha Walk a give Jamaica people gift. But she must give Trinidad people gift too. No, but di people a hear it, people a hear it. Oh. Big time celebrity. See, nobody nuh know. Nobody nuh know. Nobody nuh know. Tap up di stream, guys. Tap up, mi a share up di live. Share live and get some gear. Some gift, mi a work right now. Work right now like everybody. Unu hear seh Rotary seh she a married. Unu hear? A weh yuh get dat news from? She put it out. She put it out, dat news. Rotary seh she a married. Rotary a married. Wedding? She order di clothes dem already. Weh yuh a go do? Yuh a be di bridesmaid? Me? Mi can't even cuss a gyal, yuh know. God, mi can't even cuss a gyal, yuh know. A people yard mi deh, yuh know. Come off a dis. Come off a dis. Come off a dis. Di gyal come out and talk her business, seh she a get married to Jakes. Come off a dis now. She never hide it and her other clothes. Come off a dis. Come off a dis. Come off a dis. She never hide it. Uncle, a weh Shay do, drop asleep? Tek down Shay, if she drop asleep and nah seh nothing. Shay, circle wi, Shay, circle wi. Tek her down, Uncle. Cause she nah seh nothing. Hi, Derek. Good night. Good night, mi friend. Good night. Good night. Thank you. Oh, yeah, thank you, mi friend. Thank you. Good. Stay here, here, bro. Di whole a dem, di whole a dem come up on mi. Dem beat mi yesterday. One heap a dem inna box to kill mi. Miss Bling alive, dem come? Yes, Jesus Christ! What miss mi? Mi seh mi haffi gwaan bad yesterday. Wicked a town. Wicked all di, out dem old man, old man. Mi never know Pepper go, mi never know seh Pepper nah go check a young every day. Mi nuh know fi go old. Because mi nuh old, mi nah walk wid stick. Mi born 1970, mi nuh old fi go old. Mi nuh old and nobody else. Everything dem give to dem talk about old. And that is, and how much old people, how much old people a dead a lef young people. Exactly. So mi about old. You mean nuff young people a dead lef old people, Uncle? I want water. No, mi seh young people a dead lef di old people dem. Yeah, yuh nuh see how dat a gwaan. Mi and Archie deh pon, oh, di old man. Thanks for the gifts, guys. Thanks for the gifts. Mi nuh know which old she a call mi bout, 'cause mi nuh old like her mama. And her father. But no, but being old is a privilege, Uncle, when nuff a dem nah go live fi see. Yeah. Hi, the Old boss, him cannot look a bloodclaat work 'cause him old. Him cannot work. Yuh put di cold stuff on mi. That's the man. Let me trace dem. She don't know more, Uncle. One boss dem bout to go look work. Yeah, yes, take him down. Mi just take him down. Mi seh mi can't gwaan by. Mi nah go pon Rosalie live and some people live, I tell dem to go look work. Yeah. Uncle, weh yuh do? Mute dem or block dem? Gotta mute dem. Yuh haffi mute dem, Uncle. Eh?